Mi asei sei jong tam, na, adeh jong tam, idan nabol got u ham, ipi ngai ham, hijat kium ta a, tua khat nabol be got ti jong tam ahin. Chuche chun, chuche ho lah a kona igalkaina ding uva chu, iboncha keiya pan ilah uva, lunglut tah a, honesty na, lungtheng tah a thil akibol ahile, mi jouse hi Pathen jong vang eiboh uva, mipin jong ei support diu ahi. Ajeh chu, highlight kaga bol nom chu, hiche organization ahilou le hiche meeting kibol hi, koimacha thetna, koimacha dehna ahilou ahile, koimacha musitna kibol ahipon, eima ina hina jing, aumsa thil khat chu ibol jom chu imacha asetna umpon, koimachan jong demna dinga einei diu katahsan pon. Tengle, Thadou Gal Noise kiti chapang hon het diu hin. Thadou Gal Noise kiti, it's a very popular, ipi tai, colloquial khat ana kimang khat aumin. Thadou ho lah a chu thil khat kibol le popo ahile, atamjo chun ka ibol de pha he, ka iche de pha he na. Achu ho chu, naga kou jongle hung deh lou di, naga kou lou le eikou pouve ti diu. Na, tua hung kikhom ha mi phang en hiu chu o. Ajeh chu mi tamtah kikou a, tulai hi Facebook jong um, WhatsApp jong um, email jong um, aboncha keiya social media abon a kithethang ahi ta chu. Ahivanga chu, tua hung kikhom hi alunglut mong mong, adih mong mong, chu ho chu hung kikhom ahin. In pam a um ho chu alunglut lou chu hilou, a in a um nalai jong tamtah ma chu. Na, Thadou hi a, alung jong lut a, ahivanga chu Thadou ahi, ahina kilah deh behseh jeh a chu hung nom lou, na. Kati chu Thadou Gal Noise chu akileng in hi tuna i um chan hin. Chuche chun hiche hi bol dau tin, ipi ham, tlomngaina atiuvin, keiho Lamka lama cheng ho khun, kitet tho ma hin, hiche Lusei pao hin tlomngai ding ti hi ho pao a, Thadou pao a hi ga loosely translated chu, ipi ga ti di ham, ponthona ti di ham, ahilou ahile, kipehna ti di ham. Hiche kah lah, hiche teni khu i mix a ahile tlomngaina kitin. A Lamka lam jong khun Thadou ho khu tlomngaina hi umlou pen dan in akisin chong chu kipah tah a ka accept u ahi. Na, tlomngaina neilou te kiti le chong chu kipah tah a ki accept na. Itiham tile khatvei hi Rengkai kiti kho khat amin, Churachandpur lam khun. Well alai u chu, well na, tui khu alai uva ahile. Alai uva ahile, feet 20 ham alai jou uva chu, poisonous gas um a, alaipa chu thi ahi ta chu, asap u le hung potdoh talou. Jacham hon jong khao khat na mi khat, aga khai lhah uva ahile, alhun ham ahung thi pai jeng na. Jacham hon khao chu akai to kit na khat asuh lou. Hita chu, khat athi masapa huhdohna dinga chu hita chu a cycle a chu che chu mi 10 thi uva chu. Ahile, iti tam tile, keiho veng lam khu Gangte ho, i sopi ho toh kachen khom hen. Gangte ho chu nahetdoh phen uva chu. E khai, Molnom lam hile chu mi khat chou thi ding ham o, ati. Mi ho i dam tile, khat cha lut hih ve tau. Thadou ho chu tlomngaina umlou dan chu na. Thadou ho le vang chu mi khat bou thi diu ahi na. Hmar ho jeh a chu mi 10 thi u ahi, ati. Chutabang chu stem a inei u ahin, chuche chun totna hi vang chun, it's a very serious joke na. Hiche hi kihet uva. Themcha khat eiho loi kisem phat uva ahile na. Charity begins at home, kiti chu. Ima jouse hi ken kabol a, ken kapat lou le ahithei poi. Mi ida kavet ding ham na. Min abol man a kabol ding, min asei man a kabol lou ding ti hi ipai lhah uva, eiho le hoi kitilkhou diu hi kadeina ahi. Ti chu kahung seinom pen hin, sei bang chun, short speech hilouvin Thadou pao in kisei le chom speech in chai inge katin, chomcha khat kaga sei chu, hichan chu tan kakipah e. TSA Delhi damsot hen. Kipa umin. Dingin hi leiset hinkho kikhel jing ti chu kan sah le. Hello, check. Leiset hinkho kikhel jing. Nitin khankho jong akim jing e. Chihnan vanlaijol agei ta. Ti hin akitol koi gam ta. Ngailutna kim jing. Jatam so mai molin ngoi jou ta. Ilenna vangkho angoi jou tai. Malai khankho pa bang mol jou ta. Muvanlai bang kichang hat ta. Kichang ngailut malai vangkho bom jou ta. O ana nge ye. Kitana huya vai bang ta. Nangma chena mai kisong hi. Ei gam le nam jem dingin koima kotung umlou. Wow, wow. Ti pumkhat na ti ba chom chom i hiu ve. Pakai in vannoi ahin vele, ama lunghol mi chonpha avel hile, Khai e Pakai lunglam hol ute, apa theinu Pakai hi khamite, anun nom uve, lamvaina hinkho pel ta ding. Nangma chena mai kisong hi, ei gam le nam jem dingin koima kotung umlou. Oh, oh, ti pumkhat na ti ba chom chom i hiu ve. Loupina Pathen chang ta. Le jaum ta Pu Colonel Boipu le hung kilhonpi a khoiju lhum jaum ta TSA lamkai te ho, Delhi tulpi a um Thadou minu mipa mun chom chom a kona hiche kin le dong khohsahna le ngailutna la hung kalsong u le nao, nu le pa, gol le pai te ho, amasapen pen in kei tabang, kei tabang bep seu tuni nikho a hilai muna mi hijat pi angsunga thusei thei dinga, chule adeh a Thadou Tribe Council General Headquarters mina ga dingdoh a u le nao ho henga kipa thu le ngailutna thusim chomcha khat sei thei dinga Pathen in hun le phat hin peh uva, hilai muna um cha le nao te hon jong geldohna nin nei jal uvin nachung uva kipa thu kaphongin Pathen jong kathangvah nahi. Ibonchauvin ina kimuto hih lai uvin, tua neimu hi ahin, ken jong tua kahin mu nahiuvin, nabonchauvin ngailutna salam kahin bol u nahi. Kahoulim masangin inmun langa kona thuneo khat kaga hil nomin, Pu Demmang Thadou, President TTC General Headquarters in jong Delhi le NCR TSA lamkai te ho le atohson ho, angailu ho jouse tunia Annual Meet 2014 a hung kikhom ho le vaipo ho jouse chunga kipa thu le lhamonna le tilkhouna thu ahin thot in, hiche jong chu nabonchauva inpi mina nakisan ding uvin kahin hetsah u ahi. Tuni hin kasopite ho, sapten, "When heart is full, words are few," atin. Thadou te hi ajouva Colonel pu hin sei ma banga chu, hilanga chun aki opposite kit in, ikipa le thu itam sei kit in. Hijeh hin keija jong hi hung tam maithei, ana lunghang hih uvin lang. Ahinla, ahithei chena hi kakitim ahi e. Achun khojat kha kahin poh a sunlhah ding kati ahin, i program ho kavet nai le kakiphalam kit in, gam hichana kona hung kihunga, hung kilen tho nalai a, tua ilha jong nalai ilen na. Ahivangin la, jou khat le kisei khel kha le katia kakiphalam thu ahin. Amasapen pen a kasei nom kit chu ahile, kei hi mimol kahin, kalunggel chu ipi ham tia le, Delhi ti hih uvin, Dimapur, Guwahati, Shillong kiti lah jeng jong chu kol le vai gam a kakoi jeng ahi. Delhi tulpi chu Thadou ten mina min phah ngam jong hilou. Kol le vai, milen, milel, misang, mikang, mivom adimset a um tia chu imanga jong kimet phalou ahin. Tuni in ihunga ahile, lenna aga kum lhah lhah le cha le nao ten, "He pa, nahung hita," tia ana lem a, ana welcome a, asangkhol atoh a, ahilou le aum abel, ahilou le, iti sei da ha, athing asong ho ana put hu dinmun in i um uvin ahile, i nam u hi Pathen in japi, jasan, javom lah a hi dopsang ding agot hitante ti hi kamudoh in kakipah mama in Pathen kathangvah na ahi. Anina a, amun atoh lang kilhun kit ta ahile, Thadou pao a kihou ho chu kajamet mut kit tan. Iti kol le vai gam hi a vai Thadou pao kihou ham ahilou le, a colony lai jong i che a le, Thadou ho ngen chang ahi. Boi hung loi te, bu hung kine loi te, ti kaja chun kalung adong in ahi. Kol gam a hiche hi um ham kati in ahi. Tuni nikho hin Pakai Pathen in i nam u achoisang in, anam mite, Pathen sem nam mite chu Pathen in aphungvuh dungjui in, aphungvuh pa chu tuhin apa akhang len in aga tan ahi. Aga hi hung ga son ding, hung peng son ding, vannoi alo ding iti hi ikinepnau ahi, sopite ho. Chule, eihon ilungdon lou ding khat chun, vannoi gamtin ivet na ahile mi hin alui pa chu ahol tan ahi. Alui chu ipi ham? Tulai in ahina, aphung min, achang min, anam min kihet lou. Ipi ham khat muna thei dinga tribe certificate hoilai ham khat na, ipi ham khat bol mai mai akitam in ahi. Vannoi chena hitalou ahin, nahet kei sanga nahet u ahi. Bangalore iti jong chu ahitapon ahi, Bengaluru ti tauvin ahi. Min lui ahi. Bombay iti jong chu Mumbai ti tauvin ahi. Min lui ahi. Abulpi original pa chu ahi. Calcutta iti chu Kolkata ti kit tauvin ahi. Assam chu Assam ahitan ahi. Min original pa chu kihol ahitan ahi. Eihon duplicate na competition ibol uva ahile golnung iphah lou diu ahi. Original ihol diu ahi. Ihung kondoh nau. Khula hung kon pa chu koi ihiuvam, koi ihiuvam ti ikiholdoh tengle, ikihetdoh tengle, anom anom ahi. Tunin Delhi tolpi a khula hung konte akimuto uvin, hiva hin ilamkhom in thu isei khom in. Pathen thangvah nom hen kati. Kipa um kasa mama ahi. Hijeh hin originality hi vannoi leiset a asang pen, alen pen, koima chan adem theilou, koima chan aneh theilou, koima chan jong amo suhmang theilou. Hou le beh hung kiti a jongle indigenous, mihem hung kiti jongle indigenous. Hichu any government in amo suppress theilou ahi. Ti jong chu ihet diuvin kadei ahi. Hijeh hin kasopite ho, Delhi tolpi a hin tunin kavet le Thadou Students Association kiti hi ana um tan. Hiche holoi chun hitabang tabang kin kaman diu hitan hung diu ahi tile chun hung thei ponge kei hi, sum jong pai jong kanei pon, khuti khati ahin, kati ahile, naote ho, chate ho, nalung opkai dingu, nalhaset dingu, nalung neo dingu chu kadeilou jeh a chu kakha kahin kipe jeng ahi pon. Ngailutna jal a. Hijeh hin, hitabang pi hi nahi ding lam u heleng. Minute khat jong hesitate bol lou ding. Nakingailu mama uvin, aban kit a, seh seh hilouvin, officer tampi inei uvin. Hiche officer ho hi, seivang seison hiuvin lang. Manipur langa officer ho tabang kibang pouvin ahi. Manipur langa officer inei ho, minister inei ho chun hichan a hi inam hi angailut jou behseh in kamu jou pon ahi. Kasei, kahet khel jong hi maithei tin kei mudoh in, tuni chan gei in encouragement chu avat mama jeng. Hilai muna ho hin atosot jeng uvin. Asot jou lou a jongle, jomphol in akaldoh tho jeng uvin, akai tho jeng uvin, kamit tah in kamun ahi. Officer hina chu akoidoh jeng uva, cha le naote ho toh natoh khom jeng uva, lhai khom jeng uva, amahon ma jouse mapui u. Hiche hi kilungset kingailut kiti chu tohkhom a bou kimu ahin, amaho chunga jong kipa thu kaphong in ahi. Vangphat um chakhat chun, eiho langa le u le nao mun chom chom a hon, inam u ahilouleh i tribe u, min ahet dan le angailut dan kaga tekah nom e. 2013, kum 2013 Chavang Kut chu, keihon Burma kati le kati pai jel uvin, tulai hin Myanmar ati tauve. Tamu khopi Myanmar a khun isopi hovin, hiche Chavang Kut kina dinga eihin kouvin. U Seiboi Singsit, Chief Guest hina in, Thadou Tribe Council lamkai pha piong kache uvin, kakitol jeng. Isopi hon, Chavang Kut aman dan u chu ipi ti kit ham ti ahile, Thadou Nampi Chavang Kut ati jeng. Thadou Nampi Chavang Kut a hung ho sese chu amin ahung kiphondoh a, tun khuchipa hung houlim intin, khuchipan thu asei intin, khuchinu hung lam intin, ahilouleh, hiche, che, che tia introduction akibolna ahijongle, eiho lang banga Thangtinlen Haokip, Thangmang Kipgen kiti chu jao lou ahi. Understood. Athadou chun a cover jing sah uve. Tekah khat in, U Thangmang, U Jampao, ati, U ati khu amahon jana neitah a, ka u ka nao tina jong ahipoi. U means jana apeh uva, amin chu tuti jenga, aphung min atahlah lou ahi. Aphung min chu a cover ding chu hilai a atah u. Thadou nampi Chavang Kut chun abona a cover sah uva. Haokip Kipgen Sitlhou Lhouvum chu apai. Ijeh khu thakhat a ding khom te. Eiho lang lhun a hile kilei kou ding intin. Haokip lah a jong kip som kip ja um intin. Kipgen lah a jong gen som gen ja um intin. Sitlhou lah a jong lhou som lhou ja um intin. Mao vom vom e, mao kang kang e, dimset e. Ahi chu insung khat iti vang vang a, atum tum a hung kikhen uva hile, ipi ham khat chu um ji ta chu. Hiche ho jong ol ol a pai lha uva, broad mind ti uva, inei diu kati. Athem dan dan in sappao ka ga thot nei ngaidam uvin lang, Delhi tolpi a um hon. Masang lai, chomkhat nui nau te. Masang lai, DC khat hi kholjin a ache in, akhomite hon angailu tai, sa thao, sa nga neh sao, pon lukpi silpiu, alampiu, ahoulim tan ahi DC pa. "Thank you very much for your hospitality," ati. Mi thinglhang mi chu pao helou jeh chun pao le khat ngai tan. "Oh, i DC pa uvin hospital khat kan sapi ding ahi ti e," ati. Mun khat a hin school inspector khat hi che kit tan. Ahoulim, ahoulim in achaina.